Nduov Da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang mingh taux da'luoqc zaang mi'aqv. Liuz ih muonz yie oix dorh mbuo hoqc jienv yiem naaiv da'cietv zaang nyei, da'cietv zaang da'yietv yiemc mingh taux 16 yiemc wuov nyei Ging-Sou. Liuz aeqv, yietc dinc gorngv bieqc naaiv bun meih mbuo mienh muoz caux jienv yie yiem naaiv hoqc. Liuz yietc dinc an bieqc naaiv, yie aengx ziux jienv naaiv liuz aeqv, mbuo bungx faaux nduov YouTube mingh bun mienh muoz duqv hiuv taux Ging-Sou nyei waac se, mangc gaax mbuo nyei Ging-Sou nyei waac se hnangv nor deix njaaux mbuo oc. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz mbuo bieqc daaih nor mbuo daux gaux oc, daux gaux jiez gorn daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo hoqc naaiv Da'yietv Ko^lin^to da'cietv zaang da'yietv yiemc mingh taux 16 yiemc, gorngv taux dorng jaa nyei jauv la'haiz oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih muonz meih aengx bun yie mbuo maaih naaiv norm qangx daaih yiem naaiv duqv gapv jienv doic. Ih muonz yie mbuo nyei mauv se oix hoqc hiuv taux Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac, njaaux taux yie mbuo maaih i nyungc jauv se yiem taux yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo Ziouv zeix yie mbuo daaih. Ziouv aengx zeix nduov mingh jangc daaih, zeix mingh sieqv daaih weic bun yie mbuo baamh mienh yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen weic hiaangx Ziouv nyei mienh buangv naaiv lungh ndiev. Ziouv aac, mv baac yie mbuo baamh mienh maaih camv nyungc nyei, yie mbuo cuotv daaih yie mbuo dorngc zuiz mingh maaih ziex nyungc jauv zoux bun yie mbuo, nduov maaih ziex nyungc ei yie mbuo ganh nyei eix ziangh, ei yie mbuo ganh nyei eix yiem, maiv horpc Ziouv nyei leiz. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo lengc jeiv nyei daux gaux, tov Ziouv Zaangc Diex, Ziouv Yesu, dorh yie mbuo, Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie yiem naaiv taan naaiv deix Ziouv nyei waac, bun deix mienh muoz caux jienv yie yiem naaiv ninh mbuo yietc laanh yietc norm dorngx, maaih deix corc yiem ganh norm guoqv la'haic mingh. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo ih muonz, bun yie mbuo hoqc nyei haih hoqc duqv bieqc hnyouv. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv dorh yie mbuo oc. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo caux yie maaih, mbuo maaih Ging-Sou, mbuo jiez gorn kuaai mbuo nyei Ging-Sou yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou. Da'yietv Ko^lin^to Sou, Da'yietv Ko^lin^to oc, yiem naaiv, yiem naaiv 1684 wuov pin oc. 1684, nduov 1684. 1600 oc, luoqc baeqv. 1600 oc. 1684 oc, 84 wuov pin. O, bieqc daaih caux yie mbuo hoqc Ging-Sou oc. Bieqc daaih nor caux yie mbuo hoqc Ging-Sou oc, ih muonz oc. Mbuo hoqc taux naaiv Ko^lin^to Sou da'cietv zaang nyei hoqc dauh gorngv taux dorng jaa nyei jauv. Jiex daaih yie gorngv nzunc mi'aqv, yie gorngv nzunc yiem naaiv YouTube nyei, mv baac ih muonz mbuo, yie hnamv zorqv deix camv deix nyei mbuo daaih mbuo hoqc taux naaiv kang Ging-Sou naaiv se benx Baulo njaaux taux Ko^lin^to jiu-baang nyei jauv se longc jienv haic taux mbuo, mbuo nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv sienx nyei mienh naaic, Ging-Sou mv maaih Ging-Sou donv ninh mbuo, mv maaih Ging-Sou njaaux ninh mbuo, ninh mbuo sueih ninh mbuo hnangv nor yangh hnangv nor yangh oc. Liuz aeqv, ih muonz mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc naaiv, mbuo oix zuqc hnangv nor deix yangh Ging-Sou nyei jauv nor, mbuo ih muonz mbuo daaih hoqc taux yiem naaiv kang Ging-Sou nyei hoqc dauh, nduov Baulo duqv fiev taux yiem naaiv da'cietv zaang juix mingh bun Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang se nduov njaaux taux ninh mbuo, ninh mbuo naaic fiev fienx daaih naaic taux ninh mbuo nyei jauv oc. Naaic taux ninh mbuo nyei jauv, naaic taux dorng jaa nyei jauv se hnangv haaix nor. Liuz hnangv ih zanc mbuo cuotv hoqc, maiv haiz. M'daaih mv haiz. Sou-pin yietc, o, mbuo haaix dauh nyei gitv gitv deix wuov dauh nyei zatv guon jienv, zatv guon jienv. Haaix dauh nyei gitv gitv deix wuov dauh wuov. Haaix dauh nyei? O, mv haiz nyei, mv nzunc mv haiz nyei, haiz nyei, mv hiuv haiz nyei. Mv haiz. Hnangv nor, hnangv nor nor mbuo muangx gaax oc. Nduov wuov 1684 wuov pin, 1684. Ninh nyei jaang hnangv nor oc. Liuz mbuo daaih mangc, hnamv daaih meih nyei mangc naaic gaemx deix mv bei oc, ninh cingx daaih mv haiz. 1684 wuov pin oc. Da'cietv zaang da'yietv yiemc, da'cietv wuov zaang da'yietv yiemc. Wuov norm số 7 wuov, số 7 wuov. Naaiv oc, norm 7, số 7 naaiv. Da'yietv wuov yiemc mingh taux 16 wuov yiemc jiex taux mv maengx naaiv faaux mv bung daaih, faaux mv bung daaih, taux naaiv bung mingh. Buatc nyei. Buatc mbuo zorqv daaih mbuo caux jienv doqc oc. Naaiv ninh ndaauv deix nyei, liemh mv kang naaiv ninh mingh taux naaiv, naaiv kang Ging-Sou yiem naaiv mingh taux norm dorngx mingh ninh cingx nzengc ninh nyei eix leiz. Mbuo ndaauv deix nyei ninh maaih mangc gaax, ninh maaih biei nyungc jauv oc. Ninh maaih da'yietv kang naaiv maaih buo nyungc jauv oc, biei nyungc jauv lorqc, biei nyungc njaaux taux mbuo nyei dorng jaa nyei jauv se hnangv haaix nor. Naaiv mbuo buatc longc jienv nyei Ging-Sou taux naaiv deix jauv naaiv gengh mbuo baamh mienh naaiv za'gengh zien aqc duqv yangh, aqc duqv zuotc naaiv deix jauv, aqc duqv mingh oc, aqc duqv nduov wuov mv haih gan mv horpc, gan mv duqv taux mv deix jauv nyei jauv, mv baac mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo hoqc liuz, bun mbuo haih dorh daaih longc, weic tengx mbuo haih yangh duqv horpc naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Liuz naaiv Baulo yaac fih hnangv nyei, Ko^lin^to nyei jiu-baang mienh fiev fienx mingh naaic taux ninh, naaic taux gorngv, nduov wuov, meih mbuo dorng jaa nyei jauv, ninh mbuo dorng jaa nyei jauv se maaih ninh mbuo sienx Yesu daaih ninh mbuo mv hiuv duqv dorng jaa naaic se oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc haaix nor cingx haih horpc dorng jaa nyei jauv oc. Liuz ninh mbuo fiev fienx mingh naaic taux mv norm jiu-baang nyei mienh naaiv fiev fienx mingh naaic taux Baulo oc. Baulo duqv dau ninh mbuo nyei fienx se yiem naaiv da'cietv zaang ninh fiev jienv naaiv gorngv taux dorng jaa nyei jauv oc. Liuz mbuo doqc, nduov wuov yie doqc mbuo caux jienv yie muangx gaax oc, ninh gorngv haaix nyungc. Liuz da'yietv naaiv da'yietv yiemc ninh gorngv, Ih zanc yie oix gorngv dongh zinh ndaangc meih mbuo fiev naaic wuov deix jauv-louc. M'jangc dorn maiv longc auv se longx nyei da'nyeic. Mv baac weic zuqc maaih buang liouh nyei sic camv, dauh dauh m'jangc dorn cingx daaih oix zuqc maaih ninh ganh nyei auv. Dauh dauh m'sieqv dorn oix zuqc maaih ninh ganh nyei nqox. Maiv dungx laanh zanc laanh. Da'faam oc, nqox oix zuqc nyunc ei ninh nyei auv. Auv yaac oix zuqc nyunc ei ninh nyei nqox. Da'feix, weic zuqc auv ganh maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei nqox gunv. Fih hnangv nyei, nqox ganh yaac maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei auv gunv. Da'hmz, maiv dungx laanh zanc laanh maiv juangc zoux bueix. Cuotv liuz i hmuangv dongh hnyouv dingc maiv juangc bueix i ziex hnoi, weic zuqc, weic longc ziangh hoc daux gaux. Jiex liuz naaiv deix ziangh hoc oix zuqc aengx juangc coux bueix. Nzauh heix ganh gunv maiv duqv ganh, ziouc zuqc Saadaan nduov meih baamz zuiz. Da'luoqc, hnangv naaiv gorngv, yie hnangv naaiv gorngv se maiv zeiz hanc meih mbuo, se sueih meih mbuo. Da'cietv, feix duqv meih mbuo hnangv yie nor maiv dorng jaa, mv baac gorqv-mienh duqv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Maaih dauh maaih naaiv nyungc, maaih dauh maaih wuov nyungc. Da'betv, ih zanc yie mbuox meih, mbuox maiv maaih jaa nyei mienh caux auv-guaav, meih mbuo hnangv yie nor, daanh sin yiem gauh longx. Da'juov, mv baac se gorngv meih mbuo gunv maiv duqv ganh nor, gunv binc dorng jaa aqv. Weic zuqc hatc mienh se hnangv douz zieqc jienv hnyouv nor, ziouc dorng jaa gauh longx. Da'ziepc, yie aengx maaih joux waac hanc dorng jaa nyei mienh. Naaiv deix waac maiv zeiz yie ganh gorngv nyei waac, se Ziouv hanc nyei waac. Auv maiv dungx leih guangc nqox. 11, mv baac se gorngv leih nor, ninh oix zuqc daanh sin yiem, maiv zeiz oix zuqc aengx longc loz-nqox. Nqox yaac maiv dungx leih guangc ninh nyei auv. 12, dongh yie corc maiv gaengh gorngv wuov deix mienh, yie mbuox meih mbuo, naaiv yie ganh gorngv, maiv zeiz Ziouv gorngv. Se gorngv maaih dauh Giduc mienh, ninh nyei auv yaac maiv sienx, mv baac auv laengz caux ninh yiem, ninh maiv dungx leih ninh nyei auv. 13, se gorngv maaih Giduc mienh m'sieqv dorn, ninh nyei nqox yaac maiv sienx, mv baac nqox laengz caux ninh yiem, ninh maiv dungx leih ninh nyei nqox aqv. 14, nqox maiv sienx mv baac weic zuqc ninh nyei auv sienx, Tin-Hungh ziouc zipv ninh nyei nqox. Auv maiv sienx mv baac weic zuqc nqox sienx, Tin-Hungh ziouc zipv ninh nyei auv. Maiv zeiz, ninh mbuo nyei fu'jueiv se hnangv maiv sienx nyei mienh nyei fu'jueiv nor, mv baac ih zanc benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. 15, maiv gunv auv fai nqox, se gorngv maiv sienx Yesu wuov dauh, oix leih sienx wuov dauh, sueih ninh mingh aqv. Buangh zuqc naaiv nyungc sic nor, aeqv, sienx Yesu wuov dauh auv fai nqox ziouc maiv zuqc aapv ganh diev jienv yiem, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo baengh orn nyei yiem. 16, zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv meih mbuo maiv haih njoux ganh nyei nqox? Zoux nqox nyei mienh aah! Meih mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv meih mbuo maiv haih njoux ganh nyei auv? Naaiv mbuo buatc taux mv deix Ging-Sou naaiv ninh gorngv daaih longc jienv haic taux mbuo, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei jauv oc. Baac mv sienx nyei jauv naaic ninh mbuo mv gunv taux naaiv deix jauv oc. Liuz mv norm dorngx naaiv se ninh gorngv jienv mengh mengh nyei, ndo wuov Ko^lin^to da'yietv yiemc wuov, da'yietv yiemc naaiv, Baulo duqv gorngv taux gorngv, ih zanc yie oix gorngv dongh zinh ndaangc meih mbuo fiev daaih naaic wuov deix waac wuov. Naaiv se ninh mbuo naaic daaih nyei waac. Hnangv ih zanc nyungc zeiv, hnangv ih zanc meih mbuo sienx daaih, yiem ganh norm dorngx nyei mienh sienx daaih, meih mbuo fiev naaiv deix fienx daaih, fiev zinh ndaangc maengx naaic, mbuo fiev deix fienx fai mbuo juix waac fai mbuo gorngv waac daaih naaic yie liuz, yie dau cuotv bun meih mbuo nyungc nyei nyungc zeiv oc, nyei eix leiz. Liuz da'yietv kang naaiv se benx taux ndo wuov, da'yietv yiemc naaiv ninh gorngv taux nyei se ninh mbuo fiev daaih naaic ninh nyei waac. Baulo dau ninh mbuo nyei waac oc. Ninh gorngv, naaiv deix meih mbuo fiev naaic daaih wuov deix jauv-louc naaiv se ninh mbuo naaic nyei jauv oc. Baulo duqv dau ninh mbuo hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo buatc taux Baulo dau ninh mbuo hnangv haaix nor. Da'yietv wuov kang wuov ninh gorngv taux m'jangc dorn maiv longc auv se longx nyei. Ninh gorngv hnangv nor, naaiv ninh mbuo naaic taux dorng jaa nyei jauv, mbuo hiuv duqv taux oc. Ninh mbuo naaic taux dorng jaa nyei jauv se longc jienv haic yiem mbuo Giduc mienh. Se gorngv mv sienx Giduc deix, mv sienx Yesu Giduc nyei mienh naaic, maiv longc jienv bun ninh mbuo. Liuz ih muonz mbuo hoqc taux gorngv naaiv taux naaiv, mbuo yaac bun cuotv naaiv lungh ndiev mienh duqv hiuv taux gorngv naaiv se longc jienv haic yiem mbuo Giduc mienh nyei maengc. Hnangv se gorngv mbuo nyei hmuangv doic naaic, dongh hnangv Baulo gorngv naaiv deix nduov Ko^lin^to jiu-baang mienh naaic naaiv, ninh dau mv deix waac naaiv orqc. Da'yietv nyungc naaiv ninh buatc taux mbuo buatc ninh mbuo naaic taux dorng jaa nyei jauv. Dorng jaa nyei jauv se longc jienv haic. Ninh gorngv taux m'jangc dorn naaic mv longc auv naaic longx nyei, mv baac weic zuqc maaih haaix nyungc? Da'yietv nyungc naaic mbuo buatc taux maaih haaix nyungc? Se weic maaih nduov hienx nyei jauv camv orqc. Ninh gorngv taux maaih hienx nyei jauv camv. Haaix dauh nyei kuaai jienv haic mbui gaeng mbui heuc wuov. Ninh aav dangh mbuo guon jienv aav dangh haaix maaih haaix nyungc nor naaic nor, m'daaih naaic orqc, m'daaih naaic, daaih kuaai daaih naaic orqc. Liuz aav dangh yie naaic mbuo hitv mbuo daaih kuaai daaih naaic orqc. Liuz naaiv mbuo buatc taux mv norm dorngx naaiv da'nyeic wuov yiemc wuov, da'nyeic, aa, mv haiz waac? Haiz nyei saah? Aav dangh yie gorngv gau ziouc wuov gorngv kungx hnangv, mbuo daaih mv haiz nyei aqv ga'nziex. Orqc, hnangv naaic hnangv, maaih deix nyei mv maaih, mv nangc maaih mangc wuov nyungc waac. Mbuo buatc taux yiem naaiv se da'nyeic wuov yiemc wuov ninh gorngv, mv baac weic zuqc maaih buangh liouh nyei jauv, buangh liouh nyei sic camv. Hnangv mbuo mv dorng jaa naaic, maaih deix naaic gunv duqv nyei. Eix leiz naaiv ninh maaih deix naaic ninh gunv duqv nyei. Mbuo mv dorng jaa nyei ziangh hoc, maaih deix naaic m'jangc m'sieqv mbuo mv gorngv, mv baac mbuo gorngv nyei mbu'ndongx mingh gorngv mbuo gunv duqv nyei. Ko^lin^to jiu-baang naaic fih hnangv nyei, ninh mbuo maaih mv deix sic cuotv daaih, ninh mbuo maaih taux naaiv deix jauv cuotv daaih oc. Liuz maaih taux maaih deix naaic dongh wuov fih ndaangc maengx, dongh ninh mbuo Yiutai Mienh naaic daaih ninh mbuo daaih sienx jienv Tin-Hungh, zaangc jienv Tin-Hungh mingh nyei mienh. Liuz maaih deix naaic ninh mbuo fungx ninh mbuo nyei maengc naaic bun Tin-Hungh aqv. Dongh wuov zinh ndaangc wuov hingv wuov naaiv nyei eix leiz, naaiv Baulo gorngv nyei eix leiz naaiv maaih norm eix leiz. Dongh mv deix mienh naaic nyei maaih mv norm eix leiz naaiv, maaih deix eix leiz naaiv ninh naaic taux gorngv fih ndaangc maengx wuov, se gorngv haaix dauh zoux Ziouv nyei gong, haaix dauh nduov wuov mingh, ninh mbuo naaic maaih haaix dauh mingh fu-sux Ziouv fai dongh wuov ninh mbuo nyei naaic zinh ndaangc norm ziangh hoc naaic maaih deix naaic ninh mbuo ziangh zuqc wuov maiv dorng jaa nyei aqv. Mv dorng jaa ziangh zuqc wuov fungx ninh mbuo nyei maengc nzengc bun Tin-Hungh liuz, ninh mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh. Liuz hnangv nor, ninh mbuo dongh naaic deix mienh naaic, Ko^lin^to jiu-baang mienh aengx naaic taux naaic gaax, se gorngv hnangv nor naaic, hnangv nor zeiz nyei fai? Lengc jeiv nyei Baulo ganh oc. Baulo ganh nduqc dauh ninh yaac fih hnangv nyei. Ninh nduov wuov maiv dorng jaa oc, ninh nyei maengc cuotv seix daaih ninh mv dorng jaa. Naaiv mbuo mingh doqc jienv mingh mangc dangh ninh gorngv taux hnangv nor oc. Feix duqv mbuo hnangv yie nor mv dorng jaa liuz, meih mbuo naaic, ninh gorngv mouz dauh mienh naaic, yietc dauh duqv nyei yietc nyungc zingh nyeic, mv zeiz dauh dauh duqv wuov nyungc nzengc. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux ganh nyungc, maaih deix yaac duqv zingh nyeic hiaangx Tin-Hungh nyei mienh, maaih deix duqv zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh. Baulo gorngv nyei hnangv nor. Liuz ninh cingx daaih gorngv, dau taux Ko^lin^to nyei jiu-baang, gorngv meih mbuo yietc dauh duqv nyei yietc nyungc zingh nyeic, meih mbuo hnangv nor deix duqv, mbuo mv baac mbuo oix zuqc nduov wuov dorng jaa, mbuo maaih, mbuo oix dorng jaa nyei, mbuo oix zuqc dorng jaa. Dorng jaa nyei mbuo oix zuqc horpc, oix zuqc dorng horpc. Liuz ninh gorngv taux, se gorngv nduov wuov yiem da'nyeic wuov ninh gorngv, weic zuqc maaih buangh liouh nyei sic camv, dauh dauh m'jangc dorn cingx daaih oix zuqc dorng jaa. Ninh maaih ninh ganh nyei auv, maaih ninh ganh nyei nqox, m'sieqv dorn, haaix dauh dauh m'sieqv dorn maaih ninh ganh nyei nqox. Fih hnangv nyei oc, meih m'sieqv dorn yaac oix zuqc maaih jaa, m'jangc dorn maaih jaa, se weic maaih buangh liouh nyei jauv, hienx nyei jauv. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, hnangv gorngv hnangv nor mingh hienx naaic, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo dorngc oc, dorngc Tin-Hungh nyei leiz, maiv horpc Tin-Hungh nyei leiz. Yiem naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo oc, njaaux mbuo, heuc mbuo mv dungx mingh hnangv nor zoux. Zoux naaic se dorngc leiz, dorngc Tin-Hungh nyei leiz, benx daaih mv cing-nzengc. Tin-Hungh gorngv yiem wuov loz-ngaengc waac Ging-Sou yaac maaih gorngv nyei oc, youx haic nyei sic hnangv nor. Liuz aeqv, Baulo cingx daaih dau ninh mbuo gorngv, mbuo oix zuqc maaih mbuo ganh nyei auv, maaih mbuo ganh nyei nqox hnangv nor nor. Hnangv se gorngv maaih daaih nyei ziangh hoc, maaih auv maaih nqox daaih nyei ziangh hoc, da'yietv nyungc, mbuo buatc taux dorng jaa se longc weic simv cuotv. Mbuo mangc buatc da'yietv nyungc, dorng jaa se weic, mouz dauh mienh dorng jaa daaih se weic meih ganh maaih meih nyei auv, yie ganh maaih nyei nqox. Meih hnangv nor deix weic simv cuotv haaix nyungc? Buangh liouh nyei jauv. Buangh liouh nyei jauv se mbuo gorngv ndo nyei, mbuo Iu-Mienh waac gorngv ndo nyei waac. Se gorngv mbuo gorngv mingh hienx, hienx nyei jauv aac, meih hienx yie, hienx meih, la'guaih mingh hienx hnangv, mv maaih dingh zunv. Haaix dauh yaac longc dangh wuov nyungc jauv, wuov nyungc nyei eix leiz oc. Liuz aeqv, hnangv nor, nduov wuov, maaih m'deix sic cuotv, da'yietv taux da'nyeic yiemc wuov maaih m'deix sic cuotv. Liuz aeqv, da'nyeic, auv oix zuqc, mbuo gorngv taux yiem nduov wuov, da'faam yiemc mingh taux da'feix yiemc naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv, hnangv nor maaih meih nyei auv, meih maaih jienv auv maaih jienv nqox aqv. Hnangv nor nor meih oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Laanh oix zuqc nyunc ei laanh. Mbuo mangc Ging-Sou oc. Da'faam wuov ninh gorngv, maiv dungx laanh zanc laanh. Laanh zanc laanh nyei eix leiz se meih maaih jienv nyei, meih maaih jienv nqox nyei, meih corc mingh hienx ga'nyiec. Meih maaih jienv auv nyei, meih corc mingh hienx ga'nyiec. Naaiv se benx laanh zanc laanh nyei jauv. Meih maiv oix nyunc yie, yie mv nyunc meih mingh ceux ga'nyiec. Meih maaih jienv nyei, yie, meih maaih nqox hnangv nyungc zeiv, mbuo i hmuangv, meih maaih jienv auv maaih jienv nqox nyei, mv baac meih mv longc, juangc jienv biauv yiem hnangv, mv baac meih mv longc, corc aengx mingh, nduov wuov, meih mingh hienx meih nyei, yie mingh hienx nyei. Hnangv nor maaih deix mv sienx Yesu mienh naaiv, mbuo buatc taux maaih hnangv nor nyei. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, Baulo gorngv mbuox mbuo maiv horpc zuqc hnangv naaic nor. Mv horpc zuqc hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo buatc taux ninh mingh, ninh gorngv jienv mingh wuov oc, oix zuqc ei, nduov wuov, maiv dungx laanh zanc laanh. Nqox oix zuqc nyunc ei ninh nyei auv, auv yaac oix zuqc nyunc ei ninh nyei nqox. Naaiv se yiem suang-ndiev nyei ziangh hoc. Mbuo gorngv taux yiem suang-ndiev nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor. Naaiv se gorngv mbuo mv maaih hnangv deix jauv naaic, mbuo se gorngv mbuo mingh, mbuo corc aengx mingh ceux yiem ga'nyiec nyei eix leiz yiem gu'nguaaic wuov ninh gorngv taux ceux buangh liouh nyei jauv naaic. Gorngv mbuo mv maaih deix jauv naaic, nduov wuov, mingh, nduov wuov, meih nyei m'jangc dorn yaac, nduov wuov, mv nyunc ei m'sieqv dorn, m'sieqv dorn mv nyunc ei meih nyei yiem suang-ndiev nyei ziangh hoc nor, hiuv duqv gorngv mbuo nyunc nzutc baav naaic, mbuo naaiv yietc laanh mienh, mv beiv yietc laanh mienh, maaih deix nyei dongh naaic deix jauv naaic, nduov wuov mbuo nyei hmuangv doic yiem suang-ndiev nyei jauv, maaih deix naaic m'jangc dorn mau, maaih deix m'sieqv dorn mau, mv fih hnangv. Mv baac meih oix zuqc nyunc ei yie, yie oix zuqc nyunc ei meih. Baulo gorngv nyei eix leiz naaiv, se gorngv m'jangc dorn mau deix, mv maaih qaqv, meih oix zuqc diev oc. M'sieqv dorn meih oix zuqc hiuv duqv ninh, oix zuqc diev weic bun, weic deix ninh. Liuz aeqv, m'jangc, m'sieqv dorn mau, meih oix zuqc fih hnangv nyei, oix zuqc diev weic ninh nyei eix leiz se hnangv nor oc. Liuz aqv, se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux nor, liuz mbuo leih doic, hnangv jiex gorngv leih doic, meih ganh maaih meih nyei, yie maaih yie nyei, hnangv nor nor aeqv, yiem naaiv mbuo gorngv jienv mingh yiem wuov da'feix yiemc wuov oc, da'feix yiemc wuov ninh gorngv, weic zuqc auv ganh maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, nqox ganh yaac mv maaih leiz gunv ganh nyei sin oc, oix zuqc bun auv gunv, weic zuqc eix leiz se, Baulo gorngv naaiv se mbuo, Ging-Sou gorngv yiem Yesu, Yesu gorngv wuov oc, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix mbuo daaih wuov, i dauh naaic ninh gapv jienv benx yietc dauh oc. I dauh gapv jienv benx yietc dauh hnangv nor. Liuz ninh cingx daaih oix zuqc bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se nduov wuov hnangv nor deix oc, hnangv nor deix benx, oix zuqc nyunc ei oc, oix zuqc nyunc ei laanh, nyunc ei laanh. Liuz aeqv, ninh gorngv hnangv naaic nor, meih caux yie naaic daaih duqv norm sin, meih fih hnangv nyei mv maaih leiz gunv meih ganh. Meih gunv jienv meih ganh naaic yaac mv zoux haaix nyungc, yie gunv jienv yie ganh yaac mv zoux haaix nyungc. Hnangv nor deix nyei eix leiz se bun mbuo oix zuqc laanh caux laanh horpc fim dongh eix nyei, haih hiuv duqv gorngv hnangv jiex yie gorngv nor oc, hiuv duqv puix m'jangc dorn mau deix, mbuo yaac oix zuqc nyunc ei deix. Wuov m'sieqv dorn oix zuqc nyunc ei m'jangc dorn, ei m'jangc dorn. M'jangc dorn, m'sieqv dorn mau, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo m'jangc dorn yaac fih hnangv oix zuqc ei deix ninh oc. Liuz aeqv, mv baac ninh mv maaih leiz gunv ninh ganh nyei sin, gunv jienv mv bun haaix dauh taux ninh nyei sin. Mbuo nyei m'jangc dorn mv bun mbuo nyei m'jangc dorn taux ninh nyei sin. M'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei, m'jangc dorn yaac gunv jienv mv bun m'sieqv dorn daaih mbuo nyei sin. Maiv zeiz hnangv naaic. Baulo gorngv nyei eix leiz mv zeiz hnangv naaic. Mbuo oix zuqc nyunc laanh nyunc ei laanh oc. Hnangv naaic nor mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei yiem suang-ndiev nyei ziangh hoc fai yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nguaaic naaic ninh maaih, cingx daaih haih maaih baengh orn, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Baulo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv oix zuqc maaih baengh orn oc, maaih baengh orn, weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo oix zuqc yiem maaih baengh orn hnangv nor. Liuz mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor mbuo cingx daaih haih duqv hnangv nor. Liuz aeqv, maaih yietc nyungc jauv, da'feix nyungc, yiem mbuo nyei, maaih yietc nyungc jauv yiem mbuo sienx Yesu nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh nyei jauv. Liuz mbuo maaih yietc nyungc jauv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo zei jienv, zei jienv maiv nyanc haaix nyungc daux gaux. Maaih deix yaac nduov wuov longc ziangh hoc, mv bei nyungc, oix longc mbuo nyei ziangh hoc daux gaux caux Tin-Hungh, jiu tong caux Tin-Hungh, jiu tong caux Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Liuz aeqv, nyungc baav naaic mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, fai mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic kouv yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nguaaic, liuz mbuo longc naaiv deix ziangh hoc daux gaux. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc hnangv nor, hmuangv doic oix zuqc bun nqoi doic jeic jienv fai aqv, mbuo jeic jienv mv caux doic bueix, fai mbuo oix zuqc horpc maaih deix mbuo zuqc zei jienv ziex yietc hnoi fai i hnoi fai yietc donx i donx mv nyanc haaix nyungc ga'naaiv, mbuo gapv jienv hnyouv daux gaux weic naaiv nyungc jauv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc baengc nyei jauv fai hnangv mbuo nyei, yie mbuo Việt Nam naaiv yie nor, yie mv gaengh haiz gorngv maaih, mv baac mv hiuv duqv gorngv ganh norm dorngx naaic maaih mv maaih. Yiem Zong Guoqv nyei deic-bung nor, yie haiz maaih yietc dauh Janx-Kaeqv gorngv taux ninh nyei zinh ginx cuotv daaih oc. Ninh mbuo, ninh gorngv bun Janx-Zei mienh muangx, Janx-Zei mienh aengx gorngv faan daaih bun yie mbuo muangx oc. Ninh gorngv taux ninh zei jienv naaic Yesu Giduc wuov norm ziangh hoc 40 hnoi 40 muonz, ninh maiv nyanc haaix nyungc. Mienv nyei hungh seix ninh wuov, ninh mv nyanc haaix nyungc, ninh zei jienv mv nyanc haaix nyungc. Liuz aeqv, dongh dauh Janx-Kaeqv mienh naaic ninh zei naaic gauh ndaauv jiex naaic aqv, gauh ndaauv jiex naaic oc. Liuz aeqv, ninh zei jienv maiv nyanc haaix nyungc yaac fih hnangv nyei daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo Zong Guoqv nyei deic-bung naaic maaih wuov hungh jaa hoic ninh mbuo kouv gau, mv bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh, dorh ninh mbuo mingh zoux doqc gau oc. Aengx gauh doqc jiex yie mbuo Việt Nam naaiv oc. Mbuo Việt Nam naaiv corc teng nyei, corc mbuo maaih nyei mv baac horpc gauh, mbuo nyei hungh jaa naaiv aengx gauh mau naaic Zong Guoqv nyei naaic oc. Liuz aeqv, mbuo dongh naaic nyungc qangx naaic aqv, dongh nyungc qangx naaic mbuo zei jienv mbuo nyei hmuangv doic naaic mbuo mv duqv wuov, mbuo ganh laengz gorngv mbuo mv caux doic bueix, mbuo laengz caux Tin-Hungh, mbuo mv laengz nduov wuov leih mbuo nyei auv, leih mbuo nyei nqox daux gaux caux Tin-Hungh. Norm ziangh hoc Baulo gorngv yiem naaiv oc, da'hmz wuov yiemc wuov, maiv dungx laanh zanc laanh maiv juangc coux bueix. Cuotv liuz i hmuangv dongh hnyouv dingc maiv juangc bueix i ziex hnoi weic longc ziangh hoc daux gaux. Naaiv yiemc Ging-Sou mbuo haih bieqc hnyouv dorngc nyei oc. Maaih mienh muoz maaih deix oc, mbuo bieqc hnyouv dorngc taux norm dorngx naaiv ninh hnangv nor. Maaih deix gorngv leiz-baaix hnoi fih ndaangc yie mbuo wuov fih hnangv nyei, ninh mbuo gorngv leiz-baaix wuov muonz, njang hnoi leiz-baaix wuov hnoi, mbuo gorngv taux naaic cing-nzengc hnoi, mbuo mv juangc bueix oc. Fih ndaangc maaih mienh njaaux yie mbuo hnangv nor, liuz yie mbuo za'gengh maaih deix za'gengh ei jienv naaic zoux oc. Liuz maaih deix yaac gorngv taux yiem leiz-baaix hnoi naaic wuov, mbuo Việt Nam gorngv thứ bảy naaic oc, ninh mbuo gorngv nduov wuov leiz-baaix luoqc wuov muonz wuov, liuz ninh mbuo mv juangc bueix, mv juangc auv bueix. Liuz taux leiz-baaix feix wuov muonz fih hnangv nyei ninh mbuo yaac mv juangc bueix nor hnangv nor, ninh mbuo njaaux yie mbuo hnangv nor. Liuz maaih deix naaic za'gengh nduov wuov bieqc hnyouv dorngc taux norm dorngx naaiv hnangv nor liuz mv juangc bueix. Naaiv se nyei eix leiz mbuo, yie oix gorngv mbuox mbuo, yie mbuo zungv ninh mbuo njaaux yie mbuo nyei se jiex daaih liuz yie mbuo mv hitv nduov wuov, mbuo bieqc hnyouv taux naaiv kang Ging-Sou nyei eix leiz se maiv zeiz hnangv nor. Naaiv kang nyei eix leiz naaiv ninh se gorngv taux hnangv jiex yie gorngv wuov nor, mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic mbuo juangc jienv daux gaux, hmuangv doic dongh hnyouv, liepc hnyouv daaih daux gaux weic wuov nyungc jauv oc. Daux gaux weic wuov nyungc jauv nor, mbuo maiv juangc bueix naaic. Baulo duqv gorngv taux cuotv liuz m'deix i ziex hnoi naaic hnangv, mbuo oix zuqc aengx daaux nqaang daaih juangc bueix. Mv zeiz nor, ninh haih maaih sic, maaih nyungc sic. Mbuo mangc gaax oc. Ninh gorngv, jiex liuz naaiv deix ziangh hoc oix zuqc aengx juangc coux bueix, nzauh heix ganh gunv maiv duqv ganh. Mbuo mangc mv buatc oc. Nyungc zeiv hnangv maaih deix mingh jangc dorn, nduov wuov ninh nyei sin zaangc hnangv jiex gorngv nor, ninh nyei dongh naaic deix, nduov wuov yiem suang-ndiev nyei dorngx naaic ninh henv, ninh gauh henv. Ninh nduov wuov gorngv nqaeqv nqaeqv nduov wuov m'sieqv dorn leih m'sieqv dorn daaih lauh naaic ninh gunv duqv, fai maaih m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei, ninh leih m'sieqv dorn, leih m'jangc dorn daaih lauh nor ninh gunv duqv, ninh haih cuotv ga'nyiec mingh zoux waaic nyei sic. Hnangv nor, Baulo gorngv nyei eix leiz se hnangv nor. Maiv zeiz gorngv taux gorngv jaax yie gorngv wuov leiz-baaix hnoi, njang hnoi leiz-baaix hnoi se cing-nzengc hnoi mbuo mv juangc bueix, fai thứ năm fai mbuo gorngv leiz-baaix feix wuov muonz njang hnoi mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh mbuo mv juangc bueix naaic mv zeiz hnangv nor oc. Liuz mbuo bieqc hnyouv taux naaiv ninh se gorngv taux hnangv nor hnangv oc. Liuz ninh gorngv nzauh heix, Baulo gorngv nzauh heix hnangv nor, nzauh heix Saadaan oc nduov meih mbuo baamz zuiz nyei eix leiz se dongh a'jang mbuo gorngv taux buangh liouh nyei jauv oc. Se gorngv meih maiv daaux nqaang daaih juangc bueix nor, meih mv nduov nzunc baav meih nyei m'jangc dorn naaic ninh haih mingh dorngc Tin-Hungh. Nzunc baav meih nyei nduov m'sieqv dorn haih mingh dorngc Tin-Hungh. Naaiv mbuo mienh nyei nduov sin zaangc fai naaic deix jauv naaic maiv fih hnangv oc. Maaih deix nyei gauh, nduov maaih deix naaic ninh gauh henv, maaih deix gauh mau oc. Maaih deix naaic mienh nyei sin zaangc naaiv mau nyei mv baac dongh naaic deix dorngx naaic ninh henv oc. Liuz aeqv, ninh nduov haiz oix nduov caux m'sieqv dorn daaih nor ninh mingh cuotv ga'nyiec, ninh haiz gunv duqv mingh m'sieqv dorn, m'sieqv dorn mv juangc ninh, mv nyunc ei ninh nor ninh haih cuotv ga'nyiec. Liuz maaih deix m'jangc dorn naaic fih hnangv nyei, m'sieqv dorn naaic fih hnangv nyei. Ninh haiz ninh nyei, ninh oix juangc m'jangc dorn, oix caux m'jangc dorn yiem suang-ndiev nyei dorngx. Liuz aeqv, m'jangc dorn maiv nyunc ei ninh nor ninh ziouc haih mingh dorngc Tin-Hungh cuotv ga'nyiec maengx oc. Naaiv nyei eix leiz se hnangv nor. Liuz aeqv, da'luoqc wuov yiemc ninh gorngv, hnangv naaiv gorngv se maiv zeiz hanc meih mbuo, se sueih mbuo ganh hnangv, sueih binc mbuo ganh hnangv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc nyei, mbuo oix zuqc cing-nzengc nyei, zoux cing-nzengc nyei mienh. Liuz aeqv, mbuo sueih, Baulo gorngv sueih binc mbuo mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv oc. Da'luoqc wuov yiemc, da'cietv yiemc, feix duqv meih mbuo hnangv yie nor, a'jang mbuo gorngv jiex daaih oc, feix duqv mbuo hnangv Baulo nor mbuo mv daanh sin yiem oc. Liuz Baulo gorngv, naaiv hnangv gorngv mv baac gorqv-mienh duqv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic ni. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei oc. Maaih deix duqv Tin-Hungh bun mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei gong maiv dorng jaa. Liuz maaih deix duqv Tin-Hungh bun mbuo maaih jaa daaih, maaih fu'jueiv hiaangx daaih yiem Tin-Hungh nyei jiu-baang. Liuz hnangv nor, naaiv yietc dauh duqv yietc nyungc zingh nyeic. Maaih deix duqv fu'jueiv camv daaih weic hiaangx Tin-Hungh nyei guoqv, hiaangx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Maaih deix duqv wuov zingh nyeic daaih fu-sux Tin-Hungh. Liuz Baulo gorngv naaic maiv gunv taux, maiv nduov maiv zeiz gorngv meih mv dorng jaa dorngc fai dorng jaa dorngc hnangv nor. Baulo gorngv nyei se nyei eix leiz se hnangv nor. Mbuo dorng jaa yaac maiv zeiz dorngc Tin-Hungh. Mv dorng yaac maiv zeiz dorngc Tin-Hungh hnangv naaic nor oc. Se gorngv mbuo mv dorng jaa naaic yietc nyungc mbuo mv zoux, hnamv daaih yaac mv zeiz. Baulo gorngv ninh ganh naaic ninh mv dorng jaa mah, ninh fu-sux Tin-Hungh oc. Ninh duqv fu-sux Tin-Hungh gauh camv. Liuz ninh gorngv jienv mingh yiem wuov da'cietv wuov, da'betv wuov oc, ih zanc yie mbuox meih mbuo, yie mbuox maiv maaih jaa nyei mienh caux auv-guaav, meih mbuo hnangv yie nor daanh sin yiem gauh longx. Se gorngv meih guaav mi'aqv, meih nduov hnangv mbuo gorngv taux ndortv naanc, meih daaih mv maaih, meih nyei m'jangc dorn mbienx duqv meih nyei seix muotv, fai meih nyei auv mbienx duqv meih nyei seix muotv nor, meih haiz gunv duqv nor, meih hnangv Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang oc nyei mienh nor, meih daanh sin yiem naaic gauh longx, weic zuqc mv maaih nyungc daaih torngv mbuo. Mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv naaic mv maaih dauh gorngv mbuo oc. Mbuo mv maaih dauh gorngv mbuo. Se gorngv meih nduov maaih jienv auv maaih jienv nqox nor, nqox auv ndongc haaix oix fu-sux Tin-Hungh, ndongc haaix oix fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong nzutc baav nqox bieqc hnyouv dorngc. Nqox bieqc hnyouv dorngc laaic duqv auv hnangv naaiv hnangv wuov, mingh caux mienh camv, jiu tong caux mienh camv la'haiz maaih nyei oc. Naaiv mv zeiz yie gorngv daaih nduov gorngv haaix dauh mv baac gengh zien haih maaih nyei. Naaiv za'gengh maaih nyei, mbuo zuqc mbungh jienv oc. Zuqc mbungh jienv yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic naaiv mbuo fih hnangv nyei. Maaih camv nyungc jauv mbuo mv bieqc hnyouv doic. Meih longc hnyouv mingh fu-sux Tin-Hungh nor, nzutc baav naaic Saadaan longc dauh meih nyei auv ganh fai meih nyei nqox ganh naaic hoic meih, hoic meih. Liuz aeqv, gorngv meih mingh caux mienh camv nyei ziangh hoc nor, meih mingh hienx mienh camv nyei la'haiz hnangv nor. Mbuo buatc taux hnangv nor naaiv za'gengh maaih aqc nyei jauv camv. Liuz aengx maaih yietc nyungc mingh nduov mbuo gorngv jienv mingh oc. Liuz nduov da'juov yiemc wuov, mv baac se gorngv meih mbuo Gunv maiv duqv nor gunv dorng jaa. Naaic Baulo gorngv naaic ninh mv hanc mbuo oc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaiv ninh mv hanc mbuo. Se gorngv mbuo gunv duqv, mbuo gunv dorng jaa. Se gorngv mbuo gunv duqv nor hnangv ninh nor gauh longx jiex, weic gauh maaih qangx fai gauh mv maaih haaix nyungc daaih torngv mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh nyei jauv hnangv jaax yie gorngv wuov nor oc. Liuz se gorngv mbuo gunv duqv naaic mbuo yaac dorng jaa naaic mv benx nyungc, maiv zeiz dorngc haaix nyungc wuov nyungc oc. Hnangv fih ndaangc maaih deix mienh muoz bieqc hnyouv dorngc gorngv mv kang Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux mbuo mv maaih jaa nyei mienh naaic, cin-maanc mv gaengh longc aqv, mv longc aqv oc, mv dungx longc aqv. Liuz zoux bun maaih deix mienh naaic za'gengh zien haic. Ninh mbuo haiz oix dorng jaa nyei ziangh hoc nor ninh mbuo gengh haiz kouv oc, kouv daaih. Naaiv yie fih hnangv nyei, yie duqv mienh njaaux jiex, yie gorngv taux njaaux taux yie mbuo hnangv nor oc, dongh wuov siang jiex jaang sienx naaiv mv gaengh lauh nyei ziangh hoc wuov. Ninh mbuo gorngv, haaix dauh mv maaih auv deix naaic mv faanh longc aqv, weic zuqc Ziouv nyei ziangh hoc naaic ninh mv lauh taux aqv. Maaih mienh hnangv nor njaaux. Naaiv Baulo gorngv nyei eix leiz naaic mv zeiz hnangv nor. Se gorngv meih gunv duqv nor, meih mv dorng jaa naaic gauh longx. Se gorngv meih gunv mv duqv nor, dorng jaa yaac gauh longx oc. Dorng jaa ninh yaac maiv dorngc haaix nyungc, maiv dorngc Tin-Hungh. Maiv dorng ninh yaac maiv dorngc Tin-Hungh nyei eix leiz se hnangv nor oc. Liuz mbuo mangc jienv mingh wuov ninh gorngv, gunv binc dorng jaa aqv, weic zuqc hanc mienh se hnangv douz zieqc jienv hnyouv nor, ziouc dorng jaa gauh longx. Hnangv nor deix naaiv, hnangv se gorngv meih aengx corc maaih hnyouv hanc nyei, maaih hnyouv hanc mienh nyei auv, hanc mienh nyei nqox nyei nor, meih dorng jaa naaic gauh longx jiex oc. Hnangv nor. Wuov se gorngv meih mv maaih naaic deix jauv, meih haiz mv gunv zuqc meih, mv kuatv zuqc meih nyei ziangh hoc nor, meih mv dorng naaic duqv nyei wuov nyungc wuov. Baulo gorngv nyei eix leiz se hnangv nor oc. 10 wuov yiemc wuov ninh gorngv, yie aengx maaih joux waac hanc dorng jaa nyei mienh. Naaiv se maiv zeiz, naaiv deix waac maiv zeiz yie ganh gorngv nyei waac, se Ziouv hanc nyei waac. Auv maiv dungx leih guangc nqox oc. Mv baac se gorngv leih nor, sueih ninh oix zuqc daanh sin yiem. Maiv zeiz, oix zuqc aengx longc loz-nqox. Nqox yaac maiv dungx leih guangc ninh nyei auv. Naaiv norm dorngx mbuo gorngv deix yiem norm dorngx gaax oc. Naaiv Baulo duqv gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv, mv baac yiem naaiv 10 wuov yiemc wuov ninh gorngv, se gorngv yie aengx maaih joux waac gorngv naaiv se yiem wuov Maako Sou mbuo doqc deix oc. Yiem naaiv Maako yaac maaih, Ko^lin^to, mv zeiz, Lugaa yaac maaih, Matv^tai yaac maaih oc. Matv^tai da'5 zaang 32 yiemc, 19 zaang da'9 yiemc, Maako wuov 10 zaang 11 taux 12 yiemc, Lugaa 16 zaang 18 yiemc yaac maaih. Liuz mv baac mbuo doqc wuov Maako Sou oc, doqc Maako nyei wuov 10 zaang 11 taux 12 yiemc wuov ninh gorngv daaih gauh mengh deix weic zuqc ninh gorngv i norm dorngx, gorngv i kang, i dauh zuqc gorngv nyei aqv. Aengx maaih wuov deix naaic ninh mv gorngv i dauh mv baac mv norm dorngx naaiv ninh gorngv i dauh, i dauh ninh zuqc gorngv jienv ninh yiem naaiv oc. Yiem naaiv Maako oc, yiem 1477 wuov pin oc. Ih muonz yie buatc mbuo maaih deix bieqc bieqc cuotv cuotv nyei mv bei duqv, nduov, mbuo nyei mangc gaengh mv bei. Mv bei nyungc oc, nduov. Naaiv mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax norm dorngx naaiv ninh gorngv taux haaix nyungc mbuox mbuo. Liuz jang Baulo duqv gorngv taux leih auv leih nqox nyei jauv wuov, mbuo daaih dorh norm dorngx daaih dau deix mbuo nyei porv mengh deix bun mbuo. Ninh gorngv Ziouv gorngv maiv zeiz ninh gorngv, Ziouv hanc mv zeiz ninh hanc wuov nyungc wuov. Liuz yiem 11 wuov yiemc wuov ninh hnangv nor gorngv oc. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Haaix dauh leih ninh nyei auv aengx mingh longc siang-auv, ninh se hienx auv hnangv, yaac dorngc ninh nyei loz-auv. 12, auv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv leih ninh nyei nqox aengx longc siang-nqox, ninh se hienx nqox aqv, hienx nqox hnangv. Ni oc, jang Baulo gorngv wuov maiv zeiz ninh gorngv, se Ziouv gorngv, mbuo nyei Ziouv Yesu gorngv jienv jaa-ndaangc gorngv jienv naaiv oc. Se gorngv nduov mbuo maaih jaa nyei mienh, Baulo duqv gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih jaa nyei mienh naaic mbuo mv dungx leih guangc mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox. Mbuo oix zuqc longc jienv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Liuz aeqv, Baulo ninh aengx gorngv taux yietc nyungc jauv ninh gorngv, wuov, mbuo se gorngv mbuo leih nor, mbuo hnangv nor oix zuqc daaux nzuonx mingh longc loz-nqox fai loz-auv hnangv. Hnangv nor mbuo oix nyei. Mienh muoz, mbuo maaih jaa nyei wuov deix wuov, mbuo oix nyei. Maiv oix hnangv nor. Se gorngv hnangv nor naaic mbuo haih daux nyei fai? Yiem naaiv mbuo mienh nyei waac nor mv hiuv, mv baac Janx nor gorngv ninh mbuo kauv hoqc nyei jauv oc. Yiem naaiv gorngv deix kauv hoqc nyei jauv. Ninh mbuo kauv hoqc se gorngv taux kauv hoqc taux mangc taux mienh nyei maengc fai mienh ziangh nyei naaiv lungh ndiev naaiv, aeqv, dorng jaa daaih liuz aeqv, guangc jaax mingh aeqv, hnangv haaix nor deix nyungc yie gorngv naaic se hnangv nor. Liuz mbuo gorngv taux guangc nyei jauv ni oc, guangc auv guangc nqox nyei jauv, Ging-Sou njaaux mbuo, Baulo duqv kuinx Ko^lin^to jiu-baang heuc ninh mbuo mv dungx guangc nyei jauv. Naaiv kuinx taux mbuo ih hnoi oc. Liuz aeqv, naaiv deix, wuov, ninh mbuo gorngv taux khoa horngc fai mbuo janx-zei waac gorngv khoa horngc naaic, mbuo mienh nyei waac nor daaih gorngv kauv hoqc taux mienh nyei seix zaangc nyei jauv, dorng jaa nyei jauv lorqc haic oc. Liuz aeqv, ninh mbuo gorngv taux mienh jangc dorn nyei jauv nor, ninh guangc mingh nzutc baav naaic ninh mingh longc dauh i dauh buo dauh liuz ninh haiz mv benx, haiz ninh nyei maengc naaic daaih hnangv nor hnangv. Liuz ninh 100 dauh naaic, ninh mbuo gorngv taux haih maaih taux 10 dauh daaux nqaang nzuonx daaih longc loz-auv hnangv nor. Liuz mienh sieqv dorn naaic 100 dauh naaic nzutc baav naaic mv maaih yietc dauh yaac maaih nyei hnangv nor. Ninh mbuo gorngv naaic hnangv nor. Naaic deix jauv naaic se nyei eix leiz se hnangv nyungc zeiv taux gorngv mienh sieqv dorn nyei nqorngv-famv naaic ninh gauh, ninh mbuo gorngv taux naaic ninh hnamv nyei jauv naaic gauh nangv, gauh zoqc oc. Liuz aeqv, ninh cuotv mingh naaic haiz mv benx, mv baac ninh haiz mv daaux nqaang aqv, ninh mv oix daaux nqaang aqv nyungc wuov oc. Liuz yie gorngv naaiv nyei eix leiz se mbuo oix zuqc hmuangv doic gu'nyuoz. Baulo gorngv heuc mbuo mv dungx laanh leih guangc, maiv dungx leih guangc mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Nor mbuo leih guangc mingh nor mbuo daaux nqaang daaih aengx longc loz-nqox nor, mbuo haiz aqc duqv nyei, aqc duqv daaux nqaang. Liuz mienh jangc dorn yaac fih hnangv nyei, mbuo haiz aqc duqv weic zuqc nzunc baav naaic m'sieqv dorn ninh zungv oix mbuo daaux nqaang nyei, fai m'jangc dorn ninh zungv oix mbuo daaux nqaang nyei, mv baac mbuo ganh haiz hnangv gorngv mbuo mienh nyei waac gorngv nor, maiv nangc oix, mv kuv ziangh aqv, mv kuv ziangh daaux nzuonx hnangv nor oc. Liuz aeqv, mbuo Giduc mienh naaiv, se gorngv meih nyei m'jangc dorn zungv sienx Tin-Hungh, m'sieqv dorn sienx Tin-Hungh, cin-maanc mbuo mv dungx maaih. Maaih haaix nyungc naaic mbuo zuqc gorngv horpc, gorngv horpc daaih. Nzaeng, maaih nzaeng jaax mbuo sienx Giduc mienh naaic, maaih deix ninh mbuo mv sienx nyei mienh naaic gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic mv nzaeng jaax, mv gorngv naaiv gorngv wuov, mv hmuangv doic naaic mv maaih la'nyauv, maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo baamh mienh nyei eix naaiv camv, maaih nzaeng nyei, nzaeng liuz mbuo maaih guangc nyei. Mbuo weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc laanh guangc laanh nyei zuiz. Hnangv nor mbuo nzaeng mbuo gorngv mv horpc, mv baac mbuo gorngv liuz mbuo nzaeng liuz mbuo oix zuqc guangc nqoi oc, guangc nqoi mingh. Liuz ninh haih daaux nqaang daaih nor ninh mv maaih guangc nyei jauv oc, mv maaih guangc nyei jauv nor ninh maiv maaih doix jang Baulo duqv gorngv wuov deix waac oc, hnangv nor. Liuz mingh taux wuov 12 yiemc wuov ninh gorngv, Dongh yie corc maiv gaengh gorngv wuov deix mienh, yie mbuox meih mbuo, naaiv se yie ganh gorngv, yie ganh gorngv, maiv zeiz Ziouv gorngv. Se gorngv maaih dauh Giduc mienh, ninh nyei auv yaac maiv sienx mv baac laengz caux ninh yiem, ninh maiv dungx leih ninh nyei auv. Naaiv kang naaiv mbuo maaih nyei oc, mbuo buangh zuqc aqv. Ih hnoi mbuo yiem Việt Nam fai yiem haaix norm guoqv yie mv hiuv. Yie hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu Giduc mienh buangh camv haic. Yiem Matv^tai Sou ninh gorngv taux Yesu daaih naaic maiv zeiz weic daaih bun mbuo duqv baengh orn, duqv njien-youh. Ninh daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh, mv baac ninh daaih caeqv mbuo nyei cai, caeqv mbuo nyei doix, caeqv mbuo nyei die, caeqv mbuo nyei maa bun nqoi doic, caeqv mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv. Weic haaix diuc? Mienh muoz hiuv nyei. Ih zanc meih mbuo maaih mienh buangh zuqc hnangv nor. Yie laengz zingh Tin-Hungh, yie nyei hmuangv doic yietc zungv maaih buangh zuqc deix, dongh naaic deix jauv. Yietc zungv sienx Tin-Hungh nzengc. Dongh mbuo buangh zuqc naaiv deix jauv naaiv za'gengh Tin-Hungh ginv meih mbuo cuotv daaih. Liuz aeqv, mbuo nyei m'jangc dorn fai m'sieqv dorn maiv gaengh duqv Tin-Hungh ginv meih mbuo, ninh mbuo cuotv. Liuz aeqv, mbuo sienx daaih, m'sieqv dorn sienx daaih, m'jangc dorn mv gaengh sienx. Maaih deix m'jangc dorn sienx, m'sieqv dorn mv sienx oc. Liuz aeqv, hnangv naaic nor mbuo buangh zuqc dongh mv deix jauv oc. Sienx wuov dauh, mbuo za'gengh oix zuqc sienx dingc Tin-Hungh, Liuz aeqv, mv sienx wuov dauh ninh laengz caux jienv mbuo yiem, ninh mv gorngv mbuo, ninh mv guangc mbuo, ninh longc mbuo benx auv fai benx nqox nyei nor, mbuo mv leih ninh oc. Naaiv Baulo gorngv nyei leiz, mbuo mv leih guangc ninh, mbuo daaih juangc jienv yiem. Ninh gorngv jienv mingh oc, gorngv jienv mingh 13 wuov yiemc wuov, se gorngv maaih Giduc mienh m'sieqv dorn, ninh nyei nqox yaac maiv sienx, mv baac nqox laengz caux ninh yiem, ninh maiv dungx leih ninh nyei nqox aqv. 14 wuov, mbuo muangx jienv oc, yiem 14 wuov yiemc wuov ninh gorngv longc jienv nyei waac bun mbuo. Nqox maiv sienx mv baac weic zuqc ninh nyei auv sienx, Tin-Hungh ziouc zipv ninh nyei nqox. Auv yaac, auv maiv sienx mv baac weic zuqc nqox sienx, Tin-Hungh ziouc zipv ninh nyei auv. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo nyei fu'jueiv se hnangv maiv sienx nyei mienh nyei fu'jueiv nor, mv baac ih zanc benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Eix leiz se, se gorngv mbuo juangc jienv yiem, meih nyei fu'jueiv naaic hlo daaih bieqc Tin-Hungh wuov bung nor benx Tin-Hungh nyei mi'aqv oc. Se gorngv meih nyei fu'jueiv, meih leih guangc mingh, nqox dorh jienv mingh mi'aqv, nqox nzaeng jienv mingh mi'aqv, wuov nzunc hnoi benx meih nyei fai? Benx Tin-Hungh nyei fai? Mv benx aqv oc. Se gorngv ninh laengz caux meih yiem, ninh mv gorngv meih, ninh juangc jienv meih yiem, juangc jienv meih sienx Tin-Hungh, ninh mv sienx Tin-Hungh mv baac ninh juangc jienv meih yiem, laengz juangc jienv meih yiem, meih mv guangc ninh naaic, meih nyei fu'jueiv naaic, meih dorh jienv ninh. Baulo nyei gorngv nyei eix leiz se meih dorh jienv ninh hlo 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 faaux, njaaux Tin-Hungh nyei jauv, njaaux Tin-Hungh nyei leiz bun ninh hiuv duqv. Njang hnoi ninh hlo daaih ninh benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei mienh. Naaic aeqv, benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Baulo gorngv nyei eix leiz se hnangv nor. Liuz nduov wuov, aengx mingh taux 15 wuov, maiv gunv auv fai nqox, se gorngv maiv sienx Yesu wuov dauh oix leih sienx wuov dauh, sueih ninh mingh aqv. Buangh zuqc naaiv nyungc sic nor aeqv, sienx Yesu wuov dauh auv fai nqox ziouc maiv zuqc aapv ninh diev jienv yiem, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo baengh orn nyei yiem oc. Naaiv se gorngv taux, maaih mbungh taux, se gorngv ninh laengz ninh ganh mingh, ninh laengz ninh guangc mbuo, ninh mv oix longc mbuo, mbuo sienx ninh, ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Yesu mienh, se caux ninh maiv njiec, caux ninh mv horpc, hnangv naaic ninh mingh aqv, ninh mv longc mbuo aqv, hnangv naaic ninh oix mbuo sueih binc ninh mingh, sueih binc ninh leih oc. Se gorngv mbuo nyei buonc naaiv mbuo mv haih leih ninh, mv haih guangc ninh oc. Se gorngv ninh dongh wuov mv sienx Yesu wuov dauh naaic, Baulo gorngv mengh nyei oc, mv sienx Yesu wuov dauh naaic ninh mingh nor sueih binc ninh mingh aqv. Weic zuqc ninh ganh laengz, ninh ganh laengz mingh, ninh ganh laengz maiv longc mbuo oc. Aeqv, mbuo nyei buonc naaic mbuo mv maaih leiz, mv maaih leiz gorngv mbuo laengz guangc ninh mingh hnangv nor oc. Hnangv nor deix, mbuo buatc taux naaiv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, naaiv se gorngv ninh yiem jienv, ninh maaih cie ciouv nauc nauc nyei, ninh mv sienx Tin-Hungh, ninh cie ciouv nauc nauc nyei, ninh gorngv doqc mbuo, gorngv ziex nyungc la'nyauv nyei sic weic mbuo, bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh naaic zungv maaih aax baengh orn. Baulo gorngv nyei naaiv ninh hnangv nor gorngv oc, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo baengh orn nyei yiem ni. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv oix zuqc baengh orn nyei yiem. Mv baac dongh dauh mienh naaic ninh la'nyauv jienv mbuo, ninh mv oix mbuo nqox fai auv, ninh mv oix mbuo, ninh mv sienx Tin-Hungh, ninh mv oix deix mbuo. Hnangv nor naaiv mbuo yiem jienv naaic baengh orn nyei fai, mienh muoz? Mv baengh orn yietc deix oc, mv baengh orn yietc deix. Liuz maaih zanc-zanc maaih nzaeng nyei jauv, nzaeng maiv zeiz nzaeng weic haaix diuc, nzaeng weic meih sienx Yesu, nzaeng weic meih nduov wuov gan Tin-Hungh. Yie mv gan, leiz-baaix hnoi yie mingh nduov wuov zoux gong, bietv duqv nyaanh ndongc haaix camv, zoux duqv liangx-ndeic ndongc haaix jangv, meih yiem biauv zoux meih nyei leiz-baaix mv buatc duqv haaix nyungc. Mv sienx nyei mienh naaic ninh hnangv nor, ninh hnangv nor gorngv mbuo. Liuz mbuo baengh orn nyei fai? Mv maaih baengh orn oc, mv maaih baengh orn yietc deix. Maaih nyungc nzutc baav naaic, hnangv jang mbuo gorngv taux Baulo gorngv yiem mbuo hienx nyei jauv, buang liouh nyei jauv naaic, mbuo sienx Yesu mienh mingh camv mienh camv nyei dorngx. Yie buatc jiex nyei naaiv, naaiv hoc naaiv, mingh mienh camv gapv zunv nyei dorngx, buoqc zaangc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong, lungh muonz zanc mingh hoqc nzung, mingh zoux leiz-baaix, nqox yiem biauv, dangh nzuonx taux biauv nzaeng jaax mborqv jaax, maaih jiex nyei, buatc jiex nyei. Liuz aeqv, ninh gorngv, meih mingh hienx nqox, meih mingh hienx auv, maaih naaiv deix jauv cuotv daaih oc. Maaih hnangv nor liuz ziouc wuov guangc doic, yiem naaic daaih guangc doic. Nqox laengz mingh, auv mv sienx Tin-Hungh, auv laengz mingh, nqox mv sienx Tin-Hungh, nqox laengz mingh, maaih jiex nyei. Naaiv maaih jiex nyei. Hnangv nor, mbuo oix zuqc faix fim taux yiem naaiv deix jauv, dongh Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo mv sienx, mbuo sienx nyei oc, dongh mv sienx wuov dauh ninh mingh, gorngv dorngc mingh oc, mbuo sienx nyei, dongh mv sienx wuov dauh sueih binc ninh mingh. Ninh gorngv ninh laengz leih mbuo, ninh guangc mbuo nor sueih binc ninh mingh aqv. Weic zuqc mbuo yiem jienv mbuo mv baengh orn hnangv jang mbuo gorngv nor, Baulo gorngv wuov oc, mbuo yiem mv baengh orn hnangv nor. Liuz aeqv, jiex mingh Baulo aengx duqv gorngv taux zoux auv nyei mienh aqv. 16 wuov yiemc wuov oc, meih mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv meih mbuo maiv haih njoux ganh nyei nqox? Zoux nqox nyei mienh aah, meih mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv meih mbuo maiv haih njoux ganh nyei auv? Mbuo haih njoux nyei? Mv haih njoux, mv baac mbuo haih zunh bun ninh, mbuo haih dorh ninh. Yietc nyungc jauv yiem naaiv, nduov wuov, yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz maaih nyei lorqc, mv baac yie nduov wuov mv norm ziangh hoc naaiv, mbuo nyei ziangh hoc daaih ndauv deix oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Yie longc yietc norm ziangh hoc hnangv, yie mv oix bun ziangh hoc ndaauv. Longc ziangh hoc ndaauv daaih nor, mbuo kouv oix, mbuo mv oix, jiex liuz mbuo mv oix aqv. Yie buatc maaih deix mienh muoz naaiv ninh mbuo zoux daaih ndaauv nyei liuz, mbuo zoux dangh mbuo haiz kouv daaih nor, mbuo maaih deix mbuo haiz jiex liuz naaic mbuo youx oc. Liuz mbuo daaih naaic mbuo gorngv taux naaiv deix jauv, mbuo gorngv taux mv deix i kang liuz nor mbuo hitv oc. Da'yietv kang mbuo buatc taux Baulo gorngv taux meih zoux nqox nyei mienh, meih haih njoux meih nyei auv nyei? Maiv haih njoux. Mv baac yietc nyungc jauv yie gorngv, nduov wuov jiex gorngv gorx Ging-Sou yie nduov wuov mv hnamv daaih mbuo mv doqc duqv taux naaic aqv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, meih zoux kuv sic nor, meih nyei m'jangc dorn mv sienx, mv baac ninh buatc meih zoux nyei sic, ninh haih dorh ninh haih daaih duqv njoux, se dorh ninh daaih njoux, bun Yesu njoux ninh hnangv. Maiv zeiz meih haih zoux nyungc bun ninh duqv njoux. Mv baac meih dorh ninh, meih zoux kuv sic, meih nyei m'jangc dorn mv sienx, meih zoux kuv sic dorh ninh haih daaih bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, Tin-Hungh, Yesu haih njoux ninh cuotv. Liuz m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei. M'jangc dorn, meih mv haih njoux meih m'jangc dorn, mv baac meih haih zoux kuv sic nyei jauv dorh meih nyei m'jangc dorn, dongh ninh mv sienx mv baac ninh haih nzuonx daaih sienx Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor, liuz aeqv, naaiv se mbuo dorh ninh daaih bun Yesu njoux ninh hnangv. Eix leiz Baulo gorngv naaiv se mbuo maiv haih njoux ninh lorqc, weic zuqc mbuo mv haih njoux mv duqv ninh lorqc. Yesu ganh njoux ninh hnangv, mv baac mbuo haih zoux kuv sic bun ninh buatc, ninh haih dorh ninh daaih sienx Yesu duqv njoux oc. Yietc nyungc jauv se hnangv nor. Mbuo hiuv duqv mbuo mv haih njoux ninh mbuo, mv baac laanh mv haih njoux laanh, mv baac Yesu Giduc njoux mbuo. Mbuo haih zoux kuv sic, zoux nyungc zeiv bun ninh haih duqv zuotc haih bieqc oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih muonz mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh, bun meih mbuo hoqc liuz naaiv kang Ging-Sou nyei waac, dongh haaix norm dorngx mbuo maiv gaengh bieqc hnyouv wuov deix, yie ganh gorngv daaih haaix norm dorngx maiv zuqc wuov deix, tov meih mbuo mienh muoz guangc nqoi yaac mangc Ging-Sou nyei waac oc, mangc Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, mangc Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor yiem haaix, njaaux mbuo haaix nyungc jauv. Liuz mbuo zorqv daaih yietc norm dorngx. Ging-Sou naaiv maaih camv nyungc, camv norm dorngx ninh haih yietc norm dorngx porv mingh jiex norm dorngx. Mv baac yie oix dorh mbuox mbuo yietc yiemc yietc yiemc nyei gorngv jienv mingh hnangv. Yie mv oix nduov wuov dorh mingh ganh dorngx naaic. Camv daaih nor mbuo zoux bun mbuo mongh longh, mbuo mv bieqc hnyouv oc. Liuz ih muonz mbuo hoqc liuz naaiv deix jauv, mbuo maaih haaix dauh yiem naaiv buangh zuqc naaiv deix sic fai qiemx zuqc naaic naaiv deix jauv nyei fai?